Kerdoyê erciyayê ma bi yina yeno yo bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Temaşekerdoyê erciyayê, ewro ez wazena Hozan Rençber Ezîz yad bikerî. No bername de mi gazî çoy nikerd, yanî kes dehwet nikerd. Ez no bername de deyranî Rençber Ezîz analîz bikerî. Ma îta de deyranî ey goşdarî bikerî û deyranî ey ser o ez vinayê xo biyarî ziwan. Mi waşt rehmetî Rençber Ezîz ser yo bernameyo ke deyirî ey yenî analîz kerden virazî. Cuwa pê belkî ma reyna bi misafirana, ê ozanan ke heta nika deyirî ey vatî, bi înana yew bername virazî. Ez verê ci wazena bi kilmkî Rençber Ezîz ser agahdarî bidî şima, malumat bidî şima û cuwa pê ma tek bi tek çend deyranê ey goşdarî bikerê û deyranê ey ser o sohbet bikerê. Rençber Ezîz 1953 de dewê Wisfûn de amo dinya. Wisfûn yew dewê Çolîg a, mintiqeyê Az de ya. O nufus de 1955 amo qeyd kerden bi nameyê Mehmet Hanifî Berdî Beg. La gorê vateyê keyê înan 1953 de esas, yanî ameyo dinya. Rençber Ezîz hema yew serre bîyo, yew niweşî çiman ra çimî xwu kerdî vîn. Çi heyf ke o wext doktor zaf çinê bî, tib zaf vert nişibi û bi taybetî Kurdîstan de, yanî sey cayanê sey Çewlîg de û dewan de zî qet, yanî doktor û çinê bî û qet xizmetî tib çinê bi, kêm gi no rid ra bi yew niweşîya ke esas, yanî tedavî bena, eşkayne çimê ey bêrî weşkerden la şartanê prîmîtîf, şartanê îlkel ra çi heyf ke çimê xwu kerdî vîn. Rençber Ezîz û keyê înan 1971 falan amê Çewlîg. Çewlîg de Derê Qeseran de ca bî. Ey bonlerdî Çewlîg 1971 de dadî xwu kerda vîn, dadî ey şîya rehmet. Nê serran de ra pey 1900 belkî, yanî hoteya ver, 68 çî de dest bi kerd, şîyo Quran kursî. Quran kursî de bîyo hafiz Quran. Û cuwa pê 1972 de şîyo Îstanbul Çemberlîtaş de mektebî mewlidî de dest bi wendiş kerdo. Uca de Cemîyetî Koranê Üsküdar nas kerdo. Tirkî vanê Altı Nokta Körler Cemiyeti. Îta de dest bi perwerdê muzîk û dest bi sazcînayîş kerdo. Îta de cînayîşî saz musayo û muzîk serê perwerde dîyo. 1974, 75 ra pey hêna zaf tayê embazanê ke îta de muzîk ser o perwerde dîyenê, bi nê embazanê xo ya û tayê hozananê ê wext ê Tirkîya wa pîya konserî dayî, vejîya û turnîyan, zafê bajaran de Tirkîye de konserî dayî. 1978 de Îstanbul de bi ridî propagandayê komunîzm ra ameyo girewten û yew midet hepisxane de mendo. Uca ra pey ameyo Çolîg, esas 1977, 78 heta nizdî, yanî 80 Çewlîg de mendo. Tayê xo yê kilamê ke xo yê meşhur, tayê kilamê xo yê zazakî esas, yanî nê serran de, yanî vatî, nê serran de dest bi vatişê zazakî kerdo. Cuwa pê ameyo Almanya, Almanya de zî, yanî muzîk xwu, xebatê xwu yê muzîk ramnaya, ma ney ser cuwa pê vindenî. 1988 de Almanya de bajarî Hanover de yew banî xwu ra, banî ey qatî hewtin yew bîna de bi. Qatî hewtin yew bîna ra, yanî ginaw erd û merdo, şîyo rehmet. Rençber Ezîz hêna zaf keye de, yanî pîya ombazan xwu ya dêr vatî, nê, no cemaat de dêrî ayî amê qeydkerden. Profesyonel yew kaset viraşto. Namê kaset Hesreta Azadîye, o zî 1988 de Almanya de ame qeydkerden û ame vilakerden. Bi no kaseta hêna zaf, yanî her ca de ame sinasnayîş. La seg mi va zafê deyîrî ey keye de ameyê qeydkerden. Ma nika dêrê ey Wê Ezo, Wê Ezo goşdarî bikerê û cuwa pê ma ser o qisey bikerê. Ruecon yera şuna, ruej yo mirdo yo vêşuna. Kum ça siwa uca şuna, wê Ezo, wê Ezizo, nefîso nêtêmizo. Miletê ma, miletê ma, dinya bîyo darê ma çinya. Ez bi serd wir semêd şima, wê Ezo, wê Ezizo, nefîso nêtêmizo. Yo raşta vaj dest vîr keno, şar fesad o, şar şeytun o. Ez yo babê ez cekeno, wê Ezo, wê Ezizo, nefîso nêtêmizo. Ez lawku vûn lawik weşî, veng ez umo zafên gueşî. Ezîz laj Filît dorêşî, wê Ezo, wê Ezizo, nefîso nêtêmizo. Wê Ezo, wê Ezizo, wê Ezo, wê Ezizo, şar ulmuno tikayizo. Belê temaşekerdoyê erciyayê, na dêra Wê Ezo Wê Ezîzo şima goşdarî kerd. Îta de, yanî esas Ezîz bi xwu nuşta, la namê pî xwu ra xwu tarîf keno. Yanî seko pî ey tarîf bikero, wina nuşta. Şima seke vînenîn, yanî atmosferî ê wext, sosyolojîya şarî ma, welatî ma zaf hol, yanî îna ana ziwan. Hem hetê keyeyî ra, hem hetê cematî ra, hem hetê, yanî sîyasetî ê wext ra zaf çîyan ana ziwan. Yanî yew per ra yew qic heme hemen emir xwu zafê xerîbe de vîyarnayo. Çunkî Ezîz hema serran seg mi va hotey didirid falan şino Îstanbul. Yanî hema yew xort o, yanî qic hesibîyeno, şino Îstanbul, keyê xwu ra kueno dûr. Babî, yanî na xerîbê ê yê Îstanbul ser o, yanî vano. Cuwa pey yeno Almanya, welatanê xerîbên de maneno. Îta de zî kesê ê yo nizdî, dadî, babî, way, bira çin yo. Yanî merdim ê estî, Çewlîgijî îta zaf ê. Çewlîgijê Essen, ê Hannover, ê Bremen, yanî ê Duisburg, war ci zî vecîyayî. Lakin way, birayê, dadî, babî çin ya. Pero bîn ra vano, ez ken dehway sîyasetî, nameyî kewto hukmatî. Yanî ma zanî kî kam kurdig o binê dehwayî kurdîyê bikiro, kerda, muheqeq o kewto hukmat şima, muheqeq hukmat şima de sey dijmin ameyo naskerden û muheqeq zulm, zordarî, hepisxane dîyo. Heto bîn ra vano, ez şîyo bin xetî. Yanî bin xetî mîyan ma kurdan de yew metafora muhîm a, semedê ku yanî 1925 de serewedertişî Şêx Seîd a pêz, kam yanî hukmat ra remayo, waşto nîyero dest, waşto hepisxane mekuro, waşto nîyero kiştiş, şîyo bin xet. Mesela Yad Mehmud Ebas û embazî ey şî bin xet, şarê ma nê bin xet yanî uca ra zano û zano ke kam ke dawayê kurdîye bikiro, kam ke hukmat ra biremo, ci rê cayo tor, ma vac, ewle, cayo tor baş bin xet o. Û pero bîn ra ma zanî, yanî wextigo ma het yo xort, yo qij bişin gurbetê, birayê ey pîl, yanî şinî o ardêne. Yanî îta de zî vono, Helo Hes wa şêr Îstanbul ra Ezîz biyarî. Yo çigo zî îta de mi rê yanî her wext muhîm yeno, vun Ezîz laj Filît Doryeş i. Yanî na qal mîyanî ma kurdan de zaf yanî meşhur a û aîtî kurdan a, aîtî kulturî kurdan a. Yanî kurd xwu bi namê xwu û namê babî xwu û pîrîk xwu name kenî. Filît Doryeş babî Ezîz o. Çewlîg de sey Hecî Filît, sey Filît Doryeş, sey Mala Filît yeno naskerdin. Belê ma yo çîro bîn ez îta de vacî, yanî Rençber Ezîz ser tay xebat amê kerden. Mi çend ray ser o nuşti, hem tirkî hem kirdkî. Mi no yo nuştê min o, yanî kirdkî zî nika înternet de esto, bi namê ey, dê hetê sîyasî Rençber Ezîz. Tirkîye de kovara Esmer bi, yanî ardimî çend embazan, înan ra yew zî Ömer Berdîbek bi. Yo hûmar Rençber Ezîz ser o vet. Na hûmar de mi zî nuşt, çend embazanê bînan zî nuşt. Doğan Karasu Rençber Ezîz ser o yew xebatê kitab kerd, yew kitab nuşt. Û nameyê kitab zî Dinya de Yew Darê Ma, Rençber Ezîz. Na qalê Rençber Ezîzî zaf muhîm a, no cumle zaf muhîm o. Vûn miletê ma, miletê ma, dinya de yew darê ma çin ya. Yanî îta de sey metafor behsê bê dewletê kurdan keno. Yanî îta de wazeno biyaro ziwan ke kurd dinya de yew mileta ku bê dewletî, dewleta û wina yew mileta, yew milet ku dewletê ay çinye bo, dinya de yew darê ey çin ya, yanî dinya de yew cay ey a milet çin o. Yanî ma zanî ke ewro dinya de cemîyetê miletan esto, neteweyê miletan vanî, heme milet ke dewletê înan estî îta de qeyd kerdeyî û nameyê înan esto. Yanî darê înan esta. Ê miletê ke dewletê înan çin ya, dinya de mîyanê nê cemîyetan de, nê rêxistinan de çi heyf ki nameyê înan çin o. Temaşakerdoyê erciyayê ma nika yewna yew dêrê Ezîz goşdarî bikerê û cuwa pê ma aye ser o qisê bikerê. Sekî şima vînenî, çi heyf ki nê qeyd profesyonel nîyî, stûdyo de nêamê qeyd kerden. Û no rid ra kalîteyê înan binê nizm o, la mi waşt no tarîx rê bimano. No rid ra qeydê înan baş nêbo zî, ez wazena ma nê deyîran goşdarî bikerê û li ser qisey bikerê. merdim ra metersî. Tifing xu bî xu destî, piro de kekê mi piro de, piro de apê mi piro de, piro de dezê mi piro de, dadî qilin bikir piro de. Tirk namussuz bêbexto, şoqi kerdo edeto, pez warna sarê mileto, piro de dadê mi piro de, piro de wayê mi piro de, piro de dezê mi piro de, piro de derd kêna tiz piro de. Urdu Xarpêt gureto, Diyarbekir paytexto. Urdu Xarpêt gureto, Diyarbekir paytexto. Vac wilen bidin ma hurriyeto. Piro de kekê mi piro de, piro de apê mi piro de. Lêxe bavê mi lêxe, lêxe kekê mi lêxe. Wirzin gelê Kurduno, ê ruej wir cumêrduno, cumêrd sewa Tirk bîyer mêduno, piro de kekê mi piro de, piro de apê mi piro de, piro de dezê mi piro de, piro de birê mi piro de. Ma dinya di ben destono, hukmat ma Kurdistono, kirtê heş filît raşt bono, piro de kekê mi piro de, piro de apê mi piro de. Az ceneno raşt bono, purê din dezê mi purê din, purê din kekê mi purê din, purê din apê mi purê din, purê din dezê mi purê din. Lêxe bavê mi lêxe, lêxe pismamê mi lêxe. Vurun kardeşler vurun, vurun yoldaşlar vurun. Piro de kekê mi piro de, dadî qilin bikir piro de. Belê temaşekerdoyê erciyayê, na piro de zî, yanî yew qala zaf meşhur a mîyanê kurdan de, yew na zî yanî yew metafor a. Semedê ku hêna sare wedartişî Şêx Seîd ra nat, yanî bi taybetî kirdî hetî Çewlîg vanî piro de, piro de hukmat çinî yo. Na zaf meşhur a. O rid ra Ezîz iz na deyîrê xwu bi namê Piro de, yanî viraşta. Qal heme ê yê, muzîk ê yo. Na nayê ser o, yanî çend qalan vacî, seke ma heme zanî, 1925 ra, yanî nat heta 38 Kurdistan de serewedartiş û qetlîyam bi. Yanî 38 de bi qetlîyamê Dêrsim vengê kurdan ame birnayîş û heta şeştan veng çinê bi Tirkîye de, yanî veng kes ra nivêjî. Yanî şeşta pê heme Tirkîye de binê azadî bî, kurdan iz dest bi xebatê sîyasî kerd. 1965 de Partîya Demokrata Kurdistan amey awankerden. Awankerdoxê na partî ra yew û serokî partî Saîd Elçî Çewlîgij bi, yanî dewê Çelîg ra, mintiqayê Az ra bi û Ezîz ra nizdî yo tabî. Çolîg de 1974 ra pê, yanî darbê 12 Îlona pê, yanî xortanê welatperweran dest ci kerd, komel ava kerdî û awata pê xebata sîyasî dest ci kerd, heme rêxistinî kurdan Çewlîg de yanî aktîf bî. Ezîz tabî kî 74, 75, 76 nê serran de yanî Îstanbul de falan mendo, şîyo konseran, wek mi vatibi, bi Selda Bağcan û tayê hozananê çapgiran ê Tirkîya pîya konser dayî, şîyo turneyan. Nê serran de uca de tayê dêrî ey winayîn estî, tayê dêrî tirkî zî vatî. Binê tesîrî nê hozananê çepgiranê tirkan de mendo, nê zî o mudet biney vulger materyalîst, qaba materyalîst merdim eşkeno vajo bî. An zî zaf, yanî pozîtîvîst bî. No, binê no tesîrê no vînaye de bî. Yanî îta qest çi yo? Qest binê dîn û urf adetî cemat xwu rê sey hedef girotîyan la zaf îlmî nîyebî. Yanî zaf dîyalektîk nîyebî. Dîyalektîk materyalîzm ra binê dûr bî. Hêna zaf qaba materyalîst bî. Sey Selda Bağcan, sey Aşiq Mahsunî, heta qismen Aşiq Îsanî falan, yanî belkî yo mudet Ezîz tesîrê înan de mendo. La Çewlîg de hêna zaf welatperwerî kurdan a mendo û binê tesîrê welatperweranê kurdan de Kurdistanî yo, yanî xet ramnaya. Na dêrê Pirode Pirode de, yanî yew per ra ver esas, yanî rewşê o wext baş ona ziwan. Verba dewlet, verba zulumkaran, verba kolonîstan venda milet dano ke sare wedardî. Yanî hem îta de o zordarîyê, a neheqîyê mîyanê cemat yanî ano ziwan, hem zî esas, yanî a neheqîyê, zordarîyê, hukimdarîyê dewlet ano ziwan. Ma çînenê yi wenî, û pero bîn ra vûn, yanî pirê dene siqîyene tim, polîs ra metersenê, o wext ma zanî ke Kurdistan de zaf cayan de siqî yönetim bi, bi siqî yönetima dewlet yew zulm û yew zordarîya zaf zixm şarî ma ser nayîbî ro. Verba yanî nê zulm venda milet dano û heto bîn ra zî verba heme yanî hetanî cemat dano. Verba venda camîyerdan dano, venga cinîyan dano. Yanî gorê o wext binatê cinî û camîyerd de ferq nivîneno. Yanî hem vano dadî pirê de dadî mi pirê de, hem vano pirê de ded kena pirê de, hem vano pirê de deza pirê de. Yanî wazeno ku cemat pîyer yew bû, kurd pîyer yew bî, pîyer pîya yanî hereket bikerî, pîyer pîya verba zulm û zordarîyê vinderî, verba, hêna zaf verba zulm û zordarîyê dewlet vinderî. Îta de embazî ma Çinar Osman, Çinar Osman hema hema her wext no bername temaşe kena, ez ci rê spas kena. Yew pers pers kerda. Yanî wina spekulasyon estî ki, yanî tayînan Rençber Ezîz bi destê tay kesan ameyo eştiş bîna ra. Goreyê zanayê mi, goreyê o embaz ma Doğan Karasu zî no derheq de yo xebat kerd. Goreyê netîceyê xebatê ey zî o bi xo bi xo, yanî ginayo erd rê. Yanî destê kesî merdişê ey de, kiştişê ey de çin o. Helbet Rençber Ezîz bi deyîra Bira Bira mumkun o ku tayê bêrehat kerdî. Çimkî Bira Bira embazê xwu Ramazan Adigüzel ser o vata. Ramazan Adigüzel Sarcanij bi, Çewlîg de serranê 75 ra heta 80 malimtîye kerd. Uca de zaf aktîf yo sîyasetmedar bi. Mîyanê Özgürlük Yolu de bi. O her kes tira hes kerdêne. Yanî raşta yo welatperwero zaf ercîyaye bi, zaf xebatkar bi, zaf heskerdoşê Kurdîstan bi. Çi heyf ke Almanya de bi destê tayê kurdan ame kiştiş Hanover de. O Rençber Ezîz zî xwu Hanover de mendêne. Îta de zî ey yewbîn ra zaf nizdî bî. Çewlîg de zî yewbîn ra zaf nizdî bî. Îta de zî yewbîn ra zaf nizdî bî. O Ramazan o qede o merdim ki bi her kes dir ardim kerdêne û Ezîz rê zî zaf ardim kerdêne, zaf dest eştêne Ezîz. No rid ra no kiştişî, yanî Ramazan Adigüzel ra zaf mutesîr bîyo. No na deyîr vata, lakin kiştiş ey de destê kesî, yanî, çin o, o bi xwu, xwu bi xwu bîna ra gino erd. Nika ma yew deyîra bîn goşdarî bikerê û ma dewam kenî. Çira, çira, kazo, çira, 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 nazo, çira, ti bî faşîst, ezo bira, ti ke astê babî xwu ra, çira, çira, çira. Ez û pîya ma şî malay het, ma malay ra pîya dest guret. Ez û pîya ma şî malay het, ma malay ra pîya dest guret. Malay aqil tu ser ra vet, lawê çira, çira, çira. Malay aqil tu ser ra vet, hero çira, çira, çira. Hero çira, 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 çira. Tu bî faşîst seko bira. Hero çira, çira, çira. Tu bî faşîst eko bira. Lawên çira, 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 çira. Tu ke astê babê xwu ra. Ma firset zaf da Tirkûno, Tirkû guret cey Kirdûno. Ma firset zaf da Tirkûno, Tirkû guret cey Kurdûno. Kum va ma Kird est hersûno, lawê çira, çira, çira. Kum va ma Kurd est zindûno, hero çira, çira, çira. Hero çira, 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 çira. Ti bî faşîst kazo bira. Hero çira, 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 çira. Ti bî faşîst nazo bira. Lawên çira, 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 çira. Ti ke astê babê xwu ra. Cehdê Stalîn ra şêrîn, weş faşîst û tira kîrîn. Cehdê Stalîn ra şêrîn, weş faşîst û tira kîrîn. Goşdarê Ezîz bigîrîn, Şima nêkên çira çira, gueşdarê ezîz bigîrîn. Şima nêkên çira çira, hero çira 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 çira. Gidi paştî Ehmo bira, hero çira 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 çira. Gidi paştî Mehmo bira, lawên çira, Heso çira, Heso çira. Tu ke astê bavê xwu ra, hero çira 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 çira. Gidi paştî Kazo bira. Îna şor penê ma holnya, turî bin wedîna beşnaw veng ma. Îna şor penê ma holnya, turî bin wedîna beşnaw veng ma. Oho ez baw îtya birna, şima binê çira çira. Oho mi baw îtya birna, şima binê çira çira, hero çira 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 çira. Gidi paştî Eko bira, hero çira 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 çira. Gidi paştî Eko bira, hero çira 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 çira. Gidi paştî Heso bira. Lawê çira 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 çira. Gidi paştî Heso bira. Heso, Heso, Kazo, Nazo, çira çira. Tu ke astê bavê xwu ra. Belê, na deyîr atmosferê 78, 79 zaf weş ana ziwan. Çi heyf ke nê serran de tayê xortî kurdan, tayê qicî kurdan, yanî bibî faşîst, wexto ma vûn faşîst, ne yarî nîya, yanî sey yo kifir ma nayê nişuxulnenê. Faşîzm yo sîstem a, yanî hêna ma vac vînayîş ra zîyêd, îdeolojî ra zîyêd, duşmenê însanetîye ya. Yanî faşîzm Almanya de, Îtalya de ameya îktîdar û kamca de ameya îktîdar, şar qir kerdo, qirkerdişî, jenosîdî zaf gird kerdî. Tirkîya de zî wina yew hereket bî, yanî faşîst yew hereket bî. Ewro zî, yanî esta, bi Nîhal Atsiz û înan dest pê kerd û bi Tirkîye şo MHP ramityen, rasîstî, millîyetçî, nijadperestî tirkan bî, tirkçî bî. Waştêne tirk heme dinya de îktîdar bî, heme dinya binê destê tirkan de bo. Û kurdî ma, xortî kurdan, qijî kurdan mîyanê na hereket de bî û na tirkan rê, millîyetçîyê tirkan rê xizmet kerdêne û heştaya ver iz bi her kes zano nika, bi destê kontrgerîlla, bi destê Glaudîo, înan kurd kuştêne, kiştêne. Heme Kurdistan de verba hereketa Kurdistan, verba rêxistinanê kurdan, partîyanê kurdan, welatperwerîyanê kurdan şer kerdêne, welatperwerî kurdan kiştêne. Yanî Ezîz na trajedî bi na dêra zaf weş ano ziwan. Yanî sey yo dêra sloganîst belkî yena goşiri, la esas na trajedî heme nameyan dano. Nê name heme nameyê çîyê anonîm ê, yanî bu belli name nîyê, yanî wina zaf xortî kurdan mîyanê na hereket de bî. Û îta de pero bîn ra zî kolonyalîzm, yanî zaf weş ano ziwan. Yanî vano ey, ay, ey wenî petrolî ma ti çira, yanî nayê nivînenî? Yanî ê hê ma kişenî, ma erzenî hepsan, ti çira nayê nivînenî? Ey amê welatî ma îşxal kerdo, vano, amê welatê ma îşxal kerdo, û nayê ser o zî ancî zî ma erzenî hepsan, yanî ma rê heqaret kenî, ma rê, yanî zulm kenî, ti nayê nivînenî. Û penî de zî vano, ti na estê babî xwu, yanî ti bi na hereketê xwu, ti xwu kişenî, ti xwu rê dijminetîye kenî. Yanî nayê ra hol merdim nişkeno na trajedî biyaro ziwan. Vano ti na estê babî xwu. Ti, yanî xwu rê dijminetî, miletê xwu rê dijminetî kenî bi na kerdinê xwu. Û tabî îta de ma yuna yo dêr niha goşdarî bikerê. Ma cuwa pê no meselan ser o nê qisey kenî. Ez wazena, tabî na dêrê Ezîz cuwa pê, yanî zaf dêrê Ezîz, heme pîyerê dêrê Ezîz cuwa pê amê vatiş, yenî vaten, tayê dêranê înan de tayê, yanî bedilnayîş zî benî. La ez terafdarî bedilnayîş nîya, yanî yo ozan dêrê xwu sinî vatî, ganî wina bîrî zanayîş. Helbette hetê muzîk a, hetê kalîte muzîk ra bedilnayîş beno, merdim keno doletî, yanî verd beno, la hetê, yanî qalan ra û tedey ra heqê kesî çin yo. Yanî bibedilnî. Ey ozan sinî vato, ganî wina vajî vatiş. Na, çunkî na dêr gorê o waxt ameya vatiş û o waxt zaf hol tarîf kena. Na zî yo trajedîya kurdan a ke, yanî kurd benî millîyetçîyê tirkan. Yanî yuna cayê dinya de çîyo winayîn çin o. Ya roj mino ya embaz ma sohbet kerd, va serek dewletê Ukrayna, Putin vuno serek dewletê Ukrayna Nazî yo. Ya mi va serek dewletê Ukrayna Yahudî yo. Yahudî Nazî nibenî. Va benî, çira nibenî? Kurd benî faşîst, çira Yahudî Nazî nêbî? Belê, yanî tenê kurd benî millîyetçîyê miletan ke înan zulm kenî, welatê înan îşxal kerdo, benî millîyetçîyê ey miletan. Ti yew, yanî Yahudî nibeno Nazî. Hitler çimanê heme Yahudîyan de yew qetilkar o, Yahudî qetil kerdî. Yanî serekanê Cumhurîyetê Tirkîya Mustafa Kemal Înonî heme tede kurd qetil kerdî. La kurd eşkenî bibî Kemalîst, eşkenî bibî millîyetçîyê tirkan. No zî enteresan yo çîyo, yanî ganî merdim ser o bifikiro. Nika kilamê Şuno Şuno. şina şuno, Şakir şuno, bira şuno, az bermeno, simar vuno. Xewer ûmey, xewera pîs, cîhat dima kişa Îdrîs. Heval may ma siflenî, şuno, şuno, bira şuno. Ez bermeno, şimar vuno. Şuno, şuno, keko şuno. Adir kot zerre derkuno. Derd hevalu, derd girmuno. Faşîst bîyo vejê texto, faşîst bîyo vejê texto. Heval Şakir guret berdo. Heyfî keno kurcû merdo, şuno, şuno, bira şuno. Şakir bira awkat besmer vuno. Şuno, şuno, keko şuno, bira şuno, heval şuno. Ez bermeno, şimar vuno. Azo pexşa wumyaluno, vuno, vuncarin papun tifing vuno, bidin destê peşmer vuno, wa bi qesret hevaluno, şuno, şuno, bira şuno. Îdrîs şuno, Şakir şuno, Cihat şuno, bira şuno. Ez bermeno, şimar vuno. Belê, şuno, şuno. Na dêr, yanî belkî emir mi de deyîrêka zaf mi gena nê deyîran ra yew a. Yew per ra, yanî qalî dêr, tedey dêr zaf zaf muhîm î. Yew per ra zî, yanî Ezîz zaf zerre ra vano. Vengê ey deyîr de zaf weş pîya yeno. Semedê ku bi hîsanê xwu yê xwerî, zerrê xwu ra vano. Şuno, şuno, ma de, yanî kirdkî de û taybetî zî hetî Çewlîg de yo formê lorîyan o, yanî tirkî vûn ağıt, formê ağıt, yanî lorîyan o. Wina form de zaf deyîr estî. Bi namê Şano Şano belkî 10-15 deyîr ke mi tespît kerdî estî. Semedê ku ez, yanî, folklorê dêrên Çewlîgan, Çewlîg ser o xebitîyaya, bi nameyê Deyrî Çewlîg yew kitabê mi zî esto. Îta de çend şuno şuno estî. La na dêr zaf zaf taybet a, çira taybet a? Seke mi ma dêrê Çira Çira de egîd, yanî ezîz xortî kurd kî bî faşîst, mîyanê hareketa faşîst de ca genê, înan ra lomê xo kerdêne. O îta yeno werte, yanî nê welatperwerî Kurdistan, nê welatperwerî vîjnayê bi destî faşîstan, bi destî ey xortî kurd kî bî faşîst, mîyanê hareketa faşîst de, kontrgerîlla de, Claudio de ca genî, bi destê înan ameyê kiştiş. Cihat Elçî Kurdistan de, yanî Çewlîg de şehîdo verîn o, mi ser o nişto, Îdrîs Ekîncî zî, yanî hemam ê didin o, mi ê ser o zî nişto, Şakîr Elçî ser o zî, yanî mi nişto cuwa ver. Cihat Elçî ta kê Elçîyan ra yo, kê Elçî Çewlîg de yew keyo welatperwer o, her kes nas keno înan Çewlîg de. Xortê xwu ra welatperwer o, yew mehlîm o, Çewlîg de mehlîmtê keno û 74 ra nat mîyanê hareketa welatperwer de ca giroto, yew kadroyê Partîya Demokrata Kurdistan o, merdim gereka vajo, yanî mîyan mekiro. Yew kadroyo erjîyayo yo. O semedê kiştişî ey zî no yo, yanî bi tesadufî nêameyo kiştiş. Yanî bi plan, proje, îhtîmalo zaf gird, yanî bi qeraranî, yanî cuar ra qerar ameyo girewtiş, bi qerarî cuarînan, yanî ameyo kiştiş. Semedê ku o wext her kes zano ku Partîya Demokrata Kurdistana Tirkîye Çewlîg de zaf bihêz bî, zaf kadroyê înanî, yanî hewl bî. 77 de Çewlîg de MHP faşîstan serektîyê beledîye qezenc kerd. Û awa ta pê Çewlîg de teror dest ci kerd. O şehîdo verîn Cihat Elçî yo. Eya pê Şubat, Cihat Elçî îlon 1977 de ameyo kiştiş. Û hata pê Îdrîs Elçî 1978 de Sibat de, aşmê Sibat de ameyo kiştiş. Îdrîs Elçî zî yew kadroyo zaf ercîyaye ê Partîya Demokrata Kurdistana Tirkîye yo. Îdrîs Elçî zî kê Ekîncîyûn ra yo, mala kê Mala Şeşkişt vanî. Ê zî yew keyo welatperwer o. Wext meselay 1925 Şêx Seîd de zafê înan amê surgûnkerden. Pa cinîyana, pa qijana amê surgûnkerden, şî rojavayê Tirkîye, cuwa pê tepîya gêraya amê. Şakir Elçî xwu ser yo fenomen o. Ezîz Şakir Elçî zaf weş ano ziwan. Vuno Şakir avukat pêşmergan o. Yanî raşt a, seg mi va Şakir Elçî keyê, yanî Elçîyan ra yo, yo keyo welatperwer o. O îta Şakir avukatê heme welatperwerin o. Heme welatperwerî kurd ke Çewlîg de yew çî ameyo înan sare, Şakir vazdewo înan rê avukatê kerda, warê înan vecîyayo. Wexto mi Şakir ser nuşt, mi tayê embazanê ey ke Îstanbul de înan pîya embazê kerdo, mi înan ra pers kerd. Semedê ku Şakir Elçî serranê 70 de Îstanbul de awankerdoxanê DDKO Îstanbul ra yo. Awa Îstanbul de DDKO yanî awankerde, Şakir Elçî awankerdiş kerdenê înan ra yew o. Mi Îbrahîm Güçlü d qisey kerd, mi Mahmut Kılınç d qisey kerd, ey embazê o wext ra yê. Mahmut Kılıç va ki mi emir xwu de yo însano ke, yanî ona her kesa alaqay ey baş, embazê xwu de zaf bi tolerans, yanî qet, yanî qelbî kesî nişiknen, nişikito, wina yo merdim mi nêdîyo. Yanî o Şakir Elçî hem bi nê xusûsîyetinê xwu, hem semedê ku Çewlîg de heme welatperweran ra avukatê kerdêne, O pero bîn ra zî sek o gorê zanayê ma, o endam an zî kadro an zî embazî DDKD vatêne, tayê vanê, tayên vatêne Şivancî, embazî Doktor Şivan, sê DDKD amênî vînayîş, sê Devrimci Demokratlar amênî sinasnayîş. Esas partî înan Partîya Karkeran Kurdistan, yanî KİP bî. Embazê na, yanî hereket bî. Ezîz nê heme, yanî embazan zaf weş, yanî ano ziwan û înan dano, heta ku, yanî nê dêrî bêrî vatiş û heta ku kurd bibî, nê embazî nînî virakerdiş. Ezîz yo xizmeto zaf gird îta de kerdo. O yuna çî îta de, yanî muhîm o. Yanî Ezîz îta de dewlet ra nipaweno ke qetilkaranê înan, yanî dewlet tepişo, berzo hepisxane, ceza bido înan. Vono, biyaren tapun tifinguno, biden destê pêşmerguno, wa bî qesas embazuno. Yanî pêşmergun Kurdistan ra hêvî paweno. Yanî şarê Kurdistan bi xwu ra hêvî paweno. Hêvî keno ku şarê Kurdistan bi xwu, pêşmergê Kurdistan warê dehwaya xwu vecî. O çîgo zaf muhîm, demek ki, yanî awatiz, yanî Ezîz xeberê ey heme çar parçeyê Kurdistan ra bî. Hereketo, hereketanê Kurdistanê parçeyê bînan ra, qoxeyo, şero ke parçeyê bînanê Kurdistan de ramityenê, xeberê ey înan ra bî. Semedo ke o wext Bakur de yo şerê çekdarî çinye bi, yo quweto bi çek çinye bi. O, yanî ma, o wext ko pêşmerge vano, çimê ey de heme kesî kî semedî Kurdistana şer kenî, nê pêşmergeyê xwu, yanî rast, ya rast şi naya. Pêşmerge, yanî o go vernî de şino merg. Pêşmerge o go vernî de hevir şino merg, o yo o şerwan o, şerkerî Kurdistanê yo, Kurdistan o. Kum cay Kurdistan de beno wa bibo. Yew kes ku, yew quwet ku semedî şarê Kurdistana şer keno, qoxe keno, o pêşmerge yo. Nê serranî peynan Bakur de tayê çî xelet yenî, yanî munaqaşa kerden. Heta wexto kurdî Başûr serranê 90 de mecbur mê amê Tirkîye de mend, şar, yanî şar ra vatyenî pêşmerge. Halbukî, yanî şaro normal, dewic, yo însono ku o kar gurê xwu do şer nikeno, o pêşmerge nîyo. Yanî semedê ku Tirkîye de înan ra mevajî kurd, medya Tirkîye heme şarê ku Başûrê Kurdistan ra amo, hemeyan ra vatên pêşmerge, û şarê ma kurd iz înan ra vatêne pêşmerge. Halbukî ê pêşmerge nêbî, ê no, o kurd bî. Normal kurd bî. O pero bîn ra, nê serrê peyînan, serranê peyînan Bakur de sankî, yanî pêşmerge tenê aîtî yo partî yo, sanî quwetî yo partî yo, wina yeno, yanî zanayîş wina weno propaganda kerdiş. Wina nîyo, yanî pêşmerge ma vaj Kurdistana Îran de zî heme kesî ku şer kenî tira vanî pêşmerge, heme çekdaran ra vanî pêşmerge. Kurdistana Rojava de zî vanî pêşmerge, Başûr de zî vanî pêşmerge. Û Bakur de zî, yanî o ku şer keno pêşmerge û Ezîz na to o wext, yanî raşt analîz kerda, raşt dîya. Ma binê kerd derg, ava ma wa bo, ma yew di kilamanê bînan zî goşdarî bikero û li ser qisê bikerê. Daha yewne yew kilam. Ezo bira, ezo bira, ezo bira. Ezo bira, çirê nêşîn ti ma vîra. Ezo bira, Ezo bira. Wextêk bira tu da rawo, tu qey ma ra çîne vawo. Ti nimtî çî Almanya wo, Ezo bira, Ezo bira. Ezo bira, Ezo bira, çirê nêşîn ti ma vîra. Ayê şar şîn Alamûnî, gêrên awo hûnê yenî. Ezo bira ti qey nênî, Ezo bira, Ezo bira. Ti yo hewşî ti hîn nênî, Ezo bira, Ezo bira. Pîyorê dinyar band dekyono, wayon xu xu vîra kyono. Ma nêzun ez ho se kyono, Ezo bira, Ezo bira. Ma nêzun ez ho se keno, Ezo bira, Ezo bira. Tîrûn yena Mûşi, Ezo bira tîz cinûşi. Bê Çolîg id ma het rûşi, Ezo bira, Ezo bira. Çolîg id vind ma het. Belê, sego mi va semedêko kîye de ame qeyd kerden, ge ge nişka ra, yanî qeydîyên, merdim nizano sinî qeydîyên. Na deyir de alaqey wayan û yew biray, yanî ardî ziwan. Mumkin o ku Ezîz bi xwu nuşta, mumkin o ku wayanê ey nuşta. Lakin yanî heskerdişê, hesretê way û birayan zaf weş, yanî ard ziwan. O wext segi mi verco di va, verco va, Ezîz serran, yanî 70, 80 ra nat Almanya de bi. Vanê şar şino yeno, ti yo rey şî ti nînî. Semedê ku Ezîz Almanya de sîyasî multecî bi. Yanî îta de normal yo warî, normal yo roniştiş, normalî yo îkametgah nêbi. O nişkayne şêro Tirkîye. O wext xwu Qet yew welatperwerî kurd ki îta de îltica kerda, Almanya de, anca yew welatê Ewropa de îltica kerda, nêşkayne şêro Tirkîya. Xwu mumkun o cezayê ey zî bî, bişînî Tirkîya, gêrîyayne, yanî xwu Almanya de Ezîz sey xebatê xwu yê hem muzîk hem xebatê xwu yê sîyasî ramnayne, hem îta de şinî şewanî kurdan, o wext rêxistinî kurdan, komelî kurdan îta de bihêz bî, yanî her wext şew amenî viraştiş, şewî Newroz, şewî semedê hetkarîya, îşte, guretanê însanê ku kurdî ke hepisxane dayê, yanî hepsîyê kurdan, şew amenî viraştiş, hem şewî, yanî sîyasî amenî viraştiş, hem her wext şîyayîş bî, çalakî bî, kurd zaf çalakî bi Ewropa d. Ezîz zî tepîya nimendîyen, yanî hem şinî şewan de vejîyenê sehne dêr vatene, hem jî bi xwu, yanî mîyanê nê çalakîyan de, nê, yanî meşan de, şîyayîşan de, demonstrasyonan de ca girewtenê. Xwu mumkun nîyebo, yanî şero Tirkîye. Hem, yanî na hesret weş anî ziwan. Û pero bîn ra zî vanê ti heme dinya rê band dekenî, ti wayon xwu xwu vîra kenî. Ê zanî ke Ezîz ho karê muzîk keno, xebatê muzîk keno, o wext, yanî band dekerdîyen, segê mi vercû di vayena zaf wina kîyan de, embazan mîyan de, yanî band amêne qeydkerden. O îta yîna yo metafor esta, o wext, yanî ma vac, telefon bî zaf, zaf kêm ib, însan bi telefona zaf zor yewbîn de qisey kerdêne. Xwu sey nika înternet û inî telefonî cêb û WhatsApp û çî winayên çinê bi. Bi mektuban de zî zehmet bi yewbîn ra xeber girewtiş. Milet bi bantan yewbîn ra xeber girewtêne. Yê ên Almanya band kerdêne de şawitêne welat. Ê welat band kerdêne de şawitêne Almanya, wina milet yanî yewbîn ra xeber girewtêne, wina yewbîn de alaqa naynî ro. No zî yanî enteresan yo çî yo. Seke mi yanî waşt na dêriz îta de yanî biyero vilakerdiş, yanî hesretî, heskerdişî, alaqayî wayo biray, la yo birayo ke yanî surgin o, koçber o, mecbur mendo welatê xwu, keyeyê xwu, wayanê xwu terk bikero û şiyero teber, semedî, hanî semedî dehwayê Kurdîstan o. Belê na yo deyra kurmancî ma goşdarî bikerê. Lolo Bira. Ela lolo bira, lolo bira, lolo bira, lo bira, lo bira, lolo bira, lo bira. Lolo bira, lo bira, lo bira, lo bira, bira. Tu piçike biranê bira, tu derdê ser derdanê bira, tu keder û pir giranê bira, tu camêrê camêranê bira. xeber çuye, Bîngol, Bitlîs û Mûş û Xarlî Ovayî. Ez ê digerim nagerim, dengê bavê Mehmed Begê şerefa swara naye. Birayê mi hatiye girtin, cenderme hukmatê destê birayê mi daye kelepçe, lingê wî dayî zincîrê, bir Diyarbekir mehkemayê. Savcî û hakim îdamê birê mi dixwazin, kulê birê mi giran e, heya mirinê ji dilê min û miletê Kurd dernayê. Tu piçikê biranî bira, tu derdê ser derdanî bira, tu keder û pir giranî bira, tu camêrê camêranî bira. Lolo bira Kemal Paşa dibê tu yê were qebûl bike qanûna nîzamê me Tirkan. Em ê Kurdistan daxilê Tirkîye kin, bidime te reîstîya va Kurdan. Birê mi go Lolo Kemal, vada vada vê ne min têne ye, vada vada vê miletê Kurd e, vada vada va kî pir giran e, vada vada vê azadîya Kurdistan e. Siktir be kuçikê Kemal, tu bi xwe zanî, hecikî Kurd e, qebûl nakî qanûna nîzamê we Tirkan. Tu piçikê biranî bira, tu derdê ser derdanî bira, tu keder û pir giranî bira, tu camêrê camêranî bira. Belê, na dêr, yanî çira mi waşt ma goşdarî bikerê. Ma zanê Ezîz tena yew kaset, yanî stûdyo de viraşt û kerd vila bi namê Hesreta Azadî. No kaset hem dêrê kirdkî hem kurmancî estî. Yanî na mîyanê deyranê kurmancî de dêrê populer zî estî. La na dêr, yanî hetê usul ra, rîtm ra, yanî dêrê dengbêjîye ya, usulê dengbêjîye yo. Yanî ma vînenê ke Ezîz usulê dengbêjîye zî zaf weş zano û zaf weş eşkeno sey dengbêjan zî kilama vajo. Û hem zî kurmancîya ey, yanî zaf baş a, telafuzî ey, yanî baş o. Yew merdimo ke zazakî têna ma vaj bizano û sey ma hemeyan mîyanê yew cemato zaza de pîl bo, yew dadî û babî û kîyewo zaza de pîl bo, yanî binê zehmet o hendê kurmancî bizano, la ma vînenê ke kurmancîya ey zî, yanî baş a. Û mesajê na dêr sere ra heta bin Kurdistanî û dehwayê kurdan û Kurdistan a. Nika tayê vecîyayê, yanî Rençber Ezîz seke zazacî bîyo, seke yanî kurd nêbîyo, wina wazenî bidî naskerden. Ma heme deyranî ey wazenî zazakî bî, wazenî kurmancî bî. Heme deyranî înan ey ra, mesajanî ey ra vînenî ke eşkenî, yanî bîyarê werte ke o sere ra heta bin Kurdistanî bi, yanî zaf akerde yo ke Yanî mesajî ku Rençber Ezîz, yanî dano hem deyranê zazakî de hem kurmancî de, Kurdîstanî, yanî o xwu her wext xwu sey Kurd dîyo û Kurdîstanî dîyo, hem hetî ruhîya, hem hetî mêzga, hem hetî vînayîş xwu ya. Û Kurd û Kurdîstanî yo mi waşt, yanî ma nayê zî, yanî biyarê çimanî, amcî goşanî temaşekardoxan vero. Dêrê, çend dêrê bîn zî wina estî. Lê na dêr hem, yanî semedê ku usulî dengbêjîye tê esto vîjnay, hem zî mesajê bi temamî, yanî Kurd û Kurdîstanî yo mi vîjna. Ma va, Rençber Ezîz bi namê Hesreta Azadî yew kaset vet. Îta de tirkî zî estî. La îta çend kilamê ey kî meşhur î, Hay Hay Nîna, yanî îta de cuntaya o wext, cuntaya Kenan Evren, cuntaya ma vajî cuntaya Kenan Evren xelet o. Cunta leşkerî ya Tirkî, ya cunta, yanî leşkerîye ya Tirkî, yew merdim nîya. Yanî wexto ma vaj cunta Kenan Evren ma ey, yanî çî kenî, yanî kenî şenik. Kenan Evren nêbo, yena ya generalê Tirkîye bîyo, bibîne, qet ferq nêkerdêne. Na cunta zaf eşkera rexne keno, hanc zulm û zordarîyê kolonîstan rexne keno. Îta de zî yew metafora muhîm esta, vano qay xatir birarzay ma, nîme Kayserî şima. Yanî ma seke zanî tarîx ra, yanî heta niha yeno zanayîş ke sinorê Kurdîstan û Tirkîye Sîvas û Kayserî yo. Yanî îta de sinorê Kurdîstan bellî keno û pero bîn ra zî, yanî vano ke çimê ma erdê şima de çin yo, yanî ma erdê xo wazenî, ma wazenî erdê xo ser azad bicuyî. Wa Kayserî şima bo, yanî ma Kayserî nêwazenî. No tabî muhîm yo, îşte, yanî metafor o. Rençber Ezîz, mi vercu va, tay, yanî taybetîyê ey muhîm, yanî ney ki ey reya verîn a mintiqay ma de, mintiqay Çewlîg, Pali û îtayan de zazakî sey yew ziwanî propaganda, yew ziwanî ajîtasyon şuxulnayo û muzîk deyrê, yanî bi deyran û bi muzîk yew waşto yew mesaj bido cemat. Helbete kî ê ozanê ma, dengbêjê ma yê verînan zî waşto bi deyranê xo ya mesaj bidî cemaat. Ma het de dengbêj ku zazakî vatene zaf çinê bî. Yanî dengbêjanê ma hêna zaf kurmancî vatene. Ez bi xwe, yanî resaya ci, dewê ma de û dormare de dengbêj amênê, cemaat de deyîr vatene, deyîrê kurmancî vatene. Dengbêjî go wina deyîrê zazakî û zaf derg vajî, mesela mi bi xwe uca de nidî, la cuwa pê ez mi Xet Aşikûn nas kerd, mi Xet Aşikûn de roportaj viraşt û mi rê yew kaset kerde kê xwu de Adana de. Çend deyrê ku merdim vajo sê, yanî formê dengbêjîyê merdim eşkeno bido, yanî îzah kerden, nas kerden, Xet Aşikûn, yanî vatêne. Ma Ezîz çî dengbêjê ra zaf, yanî o, ma vaj edet, urf û a rêçê dengbêjî zî nas kerda. Çewlîg de zî dengbêjî winayên bî sey Mîro Kor vatêne, Mîrbeg Ertuğrul, yanî deyrî vatêne. Lê la Ezîz hem ya muzîko modern viraşto, yanî hem zî temayê modern, temayê cemato modern şuxulnayê. Yanî sey ma, yanî sîyaseto rojane, sosyolojîya cemat ê rojane ser o vinderto, sarê xwu dejneyo, no nayê ser o, yanî qal niştî, tekst niştî, û nê, yanî beste kerdî, bi xwu beste kerdî, muzîkê înan zî bi xwu viraşto. Îta de wazena yew çî vajî, Ezîz cuwa ver çend şîîrê Mehdî Özsoy, Şêx Mehdî zî yanî vatî. Û ma binê tesîrê Şêx Mehdî de mendo. Yanî ê embazê yew Şêx Mehdî, yanî bîya Şêx Mehdî, Mehdî Özsoy Çewlîg de, înan ke tor ver şîîrê zazakî nuşt, înan ra yew o. Na zî kitabê ey şîîranê zazakî esto, nê serranê peyînan, yanî qijanê ey da çapkerden. Belê temaşekerdoyê erciyayê, mi zaf sarê şima dejna, qusir ra mi onîyen, ema mi waşt no bername bimano tarîx rê. Niha ma bi deyîrê Birawo Birawo, yanî qedînenî. Yanî Birawo Birawo zî zerrê ma pîyerin de, zerrê Ezîz de zî sey yo rîş, sey yo dej mendo. Belê, temaşekerdoyê erciyayê, ma reyna mi peynî yo bernameyê xwu, no bername mi waşt, yanî taybetî nar ez binê qal bikerî, qusir ra mi onîyenê. Bimane weşîye de, embazê ki mi waşt ke, yanî zaf persî bêrî, an jî komenter bêrî, ma înan ser o qisê bikerê. Çend persî bî, heta mumkin bi ma, yanî cewabê înan da. Heme embazanê ke bi komenteranê xwu paşt da ma, bername kerd dewletî, înan rê spas kena. Hancî embazanê teknîkê Çarpel Medya rê, Ozan rê spas kena û şima heme temaşekerdoxê ke yew saet û nîm şima wext xwu abirna, ma goşdarî kerd, şima rê spas kena. Ma bi niha bi kilamê deyîrê Birawo Birawo qednenî. Birawo, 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 birawo. Birawo, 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 birawo. Zerrê cîger mi tu rê helyawo, birawo, birawo. Zerrê cîger mi tu rê helyawo, birawo. Ti ma hetî bi hela bîn, birawo, birawo. Çîçekê kuê şeref dîn, birawo, birawo. Wulay mi nêzona ez onê tu xwu rê kum ca vîn, birawo, birawo. Zerrê cîger mi tu rê helyawo, birawo. Wisar dîyo dar û pel kerd awo, birawo, birawo. Helag raydun xewerê merg